Hujan lagi, Bray. Waspada lagi. Ini hujannya campur angin, luar biasa. Oh, aduh. Hujan angin campur hujan angin. Mudah-mudahan aja debit air Cimanuknya nggak naik lagi, ya, sehingga Indramayu tidak terjadi lagi genang banjir di beberapa desa yang seperti kemarin terjadi. Ini hujannya deras banget, campur angin. Biasanya cepat ya kalau hujannya kayak gini. Wah, kencang banget guys. Hujannya kencang banget, anginnya sepoi-sepoi. Waspada lagi air hujan. Sungai meluber. Memang karena sudah cuacanya juga hujan, biasanya badan juga kebanyakan pada terkena meriang-meriang. Oke bro, demikian bro.